Hithe lang, hithe lang ako. An soseti Karbi Anglong chari long lang. Chari long lang ji. Chari long lang. Netum ke rat atum pherere. Non le phong bayang sila. Netum non la chesongpo. Netum ke ingsamjin bet si thanu pamelo. Alangtum harlok lang ba, noke nopak ingchin cho heng thaibong mene ba nai kame. Netum ladak arat do, are bithung BJP arat do bida ma. Netum ke party BJP bele jeda dun kali jat kali. Lasi, lason ke nangne. La inut banghini ke ha, Gaurav Gogoi, Akhil Gogoi pen jiki dampo. Lason lo ma leader lo ma. Lason leader aphan ne nang vek le. Nang vek le. Nang vek le. Nang vek le. Netum joy te. Ako joy. Nang vek le. Netum ako. PGR, VGR ke CEM sir ta kaita pu je arnisi ke apor nangle longte dak ke tharli pu. Lapen CEM sir batai batai ningjelo je High Court, Supreme Court pen case dokoklang ajoine si nang ta tharli pu thanbom. Lapen alangtum aphan alu ta palilo je alangtum hunger strike dovoi kota. Dobomlong. Hadak alu ta pelelo sita alanglitum pen pini aning samchingvai alam dolo. Sita alanglitum abang kopi tong amat thane intention ke PGR VGR ene ke dak ke hunger strike vek atum involve ke dolo. Lapen dak ke Congress lapen APHLC atum ke 100% involve dolo. Lasi laso ahin abang nelitum ke dak Bithung arat lo, Karbi Anglong BJP do phrong at dak non dak Karbi arat dopik. Alangtum aning ahang ling laso sodak me nang-ekai pon itum kroikre. Lapen nelitum ke ingsai vek lake. Ingsai vek lake, ingsai vek, ingsai vek, ingsai vek nang lake. Biha? Report ke avelang sita chinilo, video footage do, jat do, CC camera do, jat pot inut ta jokje latum. Lapen latum kevang ke di intention ke itum monit aphan CEM sir aphan le pholok te akereng ta bibe lason system si vang. Lapen latum hor jun pame hathiar nopak pirthe jat chevan plang si dak kevang. Lapen arta ta ave pinpin maximum atum me. Lapen hor jun pame pame si itum khang pilang son kali chingvai nai artute. Do lason si do. Lake adai ke theklo, lake Congress lo, APHLC atum lo lapen non hala kosonlo pupo, hunger strike dovoi dak inut banghini kecho chunso dolo, third party atum dolo, laso ajoine hunger strike along ta theklonglo. Karbi Anglong apharman ke pachingthuri alam masi ave kethek si thekthe, kapahino kethek atum si hadak kedunvoi. Nelitum ta kroikre li kroilo ke CEM sir ke batai batai ta pulo je Supreme Court, High Court a-case dovoilang ajoine si itum tharlin vedelang inghong chernoi puta pupiklo mati. Arju ta arju lapen pini ke chingvai alam si dolo. Sita latum abang suluk sodak. Lake CEM sir aphan personally guide tek aphan si abang. Belek thangta. Oh, me cholaplo lake. Echet ta bibe. Pini CEM sir ahem me kai choklo hedi. Dak rong ta dukan ta phlikang thai lapu. Arjun lo rat unda pulo rong sor ta reng sor. Lahai ke keme on tension kali. Sar chechaklo baji 4 apor chingvai nang pusi sar ta. Sar baji 4 apor ta inghong un nangve lahai do. Rong sor ilitum me khangdun pikpaklo, sar khangdun si ederlo. Dak ke baji 3 apor. Kheroni anatthu pensi kevang. Lake, na ak leader, inut arle kethe leader kachetong atum si nangketoi. La social media la mobile phone kai ko thang, voter ID ta ave, thang er ave atum si. Lake Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, Doctor Tuliram Ronghang aphan nangkarmuji si kevang latum me. Hang ta kali latum me. Lake CEM aphan kapavirji, amoi par bobji pu aphan. La CEM aphan ta pavir kali, ahem bang hemthe, ahem isi, ari isi. Jongsi akesar jongsi dak do pule de kataule, hala aphan ta me chopondet puke. Laso ta bang ave arnam me ong, arnam arni aton ladak, longri longpa do, penghu pengjon, sining icho do, Dongka sarpo do, nelitum ke, Amlong sarpo do, Aliam sarpo do. Lahai ke alangtum puji nai. Lasi latum ke, lason alokpe ke dolang nangne. Lason alokpe ke nangne, Karbi Anglong nangne. Alangtum Karbi aphan ke cherai kali mati. Inut aphan si ke target ake. Lasi lason ali target nangne, nangne, nangne.